Helo, croeso i amser actif gyda menter fe enw yw Lyn a heddiw ni mae'n gwneud gweithgaredd o Smotyn i Smotyn. Nawr i wneud y gweithgaredd yma, yr unig beth sydd angen arna chi yw smotiau neu chi'ch defnyddio unrhyw beth fel chalk ar y llawr neu chi'ch defnyddio clystog neu twel gytref os chi'n y tŷ. Mae eisiau tyw bach o gwagle arna chi, felly os ych chi tu allan bydd hwnna'n well, ond ewch ati i trefnu'r ar offer sydd angen arna chi i trefnu'r gweithgaredd yma nawr. Nawr, fi'n gyd sydd angen i fi wneud i dechrau'r gweithgaredd yma yw defnyddio'r wyth smotyn sydd gyda fi a ni'n mynd i roi nhw mas ar y llaw. Un falle fyna, yn ardaloedd wahanol, a na beth sydd rhaid i ni am y gweithgaredd yma. A beth ni'n mynd i ddatblygu heddiw yw ein sgiliau sylfaenol sut ni'n symud. Felly, i ddechrau gyda'r gweithgaredd yma, yr unig peth ni'n mynd i wneud yw symud o smotyn i smotyn wrth cerdded. Felly, byddai'n dechrau ar y smotyn gwyrdd, a ni'n just mynd i cerdded, dyna o brichiau, symud yn brichiau yn ôl ymlaen hefyd, a smotyn i smotyn. Dyma o'n cerdded o gwmpas o smotyn i smotyn i ddechrau. Fyd i chi'n barod, neu ni'n dechrau gyda hwnna? Felly, os fod pawb wedi trefnu'n unen, ni'n barod, un, dau, tri, bant â ni. Cerdded o gwmpas o smotyn i smotyn. Nefyd siw bod chi'n newid cyfeiriad. Peidiwch a jyst cerdded yn patrwm syth. Mae'n rhaid chi newid cyfeiriad yn aml. Nefyd siw bod chi'n edrych lan a ddim ar y llawr. A cerdded o smotyn i smotyn. Carwffyn, ni ddim yn cynhesu'r corff. Gallwch chi twmro'ch calon yn curo yn fwy gyflym. Os chi'n gwneud yr noddach, chi'n gallu dechrau cerdded yn fwy gyflym. Da iawn. Carwch fynd. Pump eiliad ar ôl. A diwedd. Na ni. Da iawn chi. Wych. Newch chi siw bod ych chi diod, os ych chi moyn mynd i ôl diod nawr, cyn i mi mewn i'r gweithgaredd unan, ewch chi ôl diod, mae diod yn bwysig. A beth ni'n mynd i wneud nawr, yw'n mynd i symud yn tyw bach fwy gyflym. Nawr, mae wahanol ffordd i chi symud y gweithgaredd yma. Os y ni moyn wneud e yn haws, ni gallu mynd ar y llawr, a crwydro a cropion ar y llawr, neu ni'n gallu crwydro fel llwynog ar y llawr. Mae hwnna lan i chi. Ond i ni heddiw, ni'n mynd i redeg. Felly, ni'n mynd i redeg o smotyn i smotyn. Gwneud angos, y breichiad symud yn ôl ac ymlaen. A ni'n demsgir ar y smotiau. Neu'ch chi'n mynd siw bod ni'n newid cyfeiriad. A ni'n jyst yn redeg. O, i pawb yn hapus gyda hwnna. Fantastic. Felly, roi cwbl eiliadau i chi fod yn barod. A'r tri, ni'n mynd i mynd. Un, dau, tri. Bant ych chi. Dyma o'r redeg o smotyn i smotyn. Rhaid chi siw bod chi'n newid cyfeiriad. Cadwch ati. Dyla calon yn curo fwy gyflym nawr. Dyla chi mo'n cynhesu. Dyla chi dan dechrau anadlu yn fwy dwfwn. Da iawn. Cadwch fynd. Carwch ati. Camwch ar y smotiau. Fantastic. Neu os chi gytre, a chi'n dynnu'r chalk ar y llaw, a chi tu allan, newch chi siŵr bod chi'n just camu ar y marciau chi'n ei wneud ar y llaw. Pump eiliad ar ôl. Pedwar. Tri. Dau. Un. Stop. Fantastic, da iawn, oedd hwnna'n rili galed i cael y fynd am y munud yna. Os mae angen diod, newch chi siŵr bod chi'n cael diod nawr. Da iawn chi. Fantastic. Felly, beth ni'n mynd i nawr? Ni'n datblygu'r gweithgaredd eto. Cofiwch, os mae'n rhy galed, chi'ch wneud yn haws a ewch nôl i cerdded yr unrhyw adeg. Neu chi'ch crwydro ar y llawr a cropian. Mae lan i chi os mae'n saff i wneud hwnna. Felly, beth ni'n mynd i nawr? Yw ni'n mynd i newid y ffordd i'n symud. Os ydych chi syniadau fel gallwn ni symud, neidio falle, hercian, hopian,
neu ni gallu sgipio cywir. Felly, beth ni'n ei wneud y tri yn nhw. Felly, beth ni'n ei wneud cyntaf yw ni'n mynd i sgipio. Felly, sgipio gyferbyn, pen ni'n y gyferbyn i'r braich, okay, ni'n sgipio lan y gyferbyn. Beth yr un o ochr, gyferbyn o Smotyn i Smotyn. Felly, pryd i fi'n gweud hopian, ni'n mynd i hopian ar un trod. Felly hopian ar trod dde, a o'n i'n rhoi cyrraedd Smotyn i chi newid, a hopian ar trod chwyth, newid i'r trod dde, wedi newid i'r trod chwyth. Pawb yn hapus gyda hwnna. A wedyn ni'n diwetha ni'n mynd i wneud yw neidio. Os i ni'n neidio, traed gyda'n gilydd, breillio yn swingio yn ôl, a ni'n siarad neidio at y Smotyn. Neidio at y Smotyn. Os mae'n neud yn tywach yn oddach, ni'n neidio mwy pell, a mynd am pellter. Neidio am pellter. Cofiwch i glanio wrth plygu'r pleniniau. Felly, pryd ni'n barod, ni'n mynd i ddechrau. Chi'n barod? Dechrau gyda sgipio. Un, dau, tri, bant ni. Sgipio gwmpas, Smotyn i Smotyn. Mae'n siŵr bod chi cyffro Smotyn gyda'n trad. Da iawn, chi'n ei wneud ardderchog o dda. Cofiwch, peidiwch mynd rhy gyflym. Rafwch i lawr. Mae'n siŵr bod pelunid yn lan at y bwrwn, y dobola. Chi'n anadlu'n dŵfwr nawr, mae'r calon yn curo'n galed ac yn gyflym. A stop. Da iawn chi, adderchol. Os fydd angen diod chi nawr, ewch chi cael diod. Nawr, ni'n mynd i hopian, hercian. Felly, os ydych chi'n barod, nôl chi'n cael anal chi'n ôl. Chi'n neud, chi'n siŵr bod chi'n cael diod. Cofiwch, os chi y gatre a chi moyn cymryd lluniau neu fideo bach i ni o chi'n neud y gweithgaredd yma, newch ati wneud hwnna, danfonwch chi mewn at yni. Chi'n wneud hwnna ar Facebook, Actif Sport and Leisure, neu chi'n wneud ar Twitter, at Sportcams, a chi'n ni gweld y lluniau chi'n bod yn wneud y gweithgaredd y hyn gatre. Ydy'n ni'n barod. Diod fach arall. A hopian nawr. Dechrau'r trod dde, yn ni'n barod, bant o ni. Trod dde, trod chwyth. Newch chi'n siŵr bod chi'n newid. Trod dde, trod chwyth. Trod dde, trod chwyth. Nid yw'n fwy galed, ar ych chi'n tydda breichiau i swingio, Esiglon o'n rhan o'n rhan a neidio'n fwy pell wrth i mi hopian. Carwch ati, deg eiliad yr ôl. Chi'n ein ardderchog o dda. A stop. Da iawn. Oedd hwnna'n galed iawn. Newch chi'n siŵr bod chi'n cael diod arall. Fantastic, da iawn chi. Nawr, gallwn ni datblygu'r gweithgaredd yma a gallu dyddio lliwiau ar y smotiau a symud o lliw i lliw. Felly, yna beth i fi mynd i nesa wrth i ni'n neidio glanio. Felly, fi mi'n mynd yn lliw yr enfys. Nawr, sy'n dyfis pob lliw yr enfys yma, ond ni'n mynd symud. Felly, coch, melyn, gwyrdd, wyn i glas. Felly, mae'n rhaid i fi mynd o coch i coch, melyn i melyn, gwyrdd i gwyrdd, a glas i glas. Yna fel i fi'n i symud. Felly mi'n dechrau draw yn hyn, a Smotyn hyn, fi'n siarad neidio. Nawr os ydych chi ddim yn gallu neidio o'r pell a Smotyn arall, fi'n gallu cymryd hanner naid, a neidio hanner ffordd. Oeddwn ni'n barod. Felly, neidio i'r Smotyn, a o'n i'n neidio i'r Smotyn nesa. OK, oeddwn ni'n barod. Ar eich marciau, barod. Bant o ni.
neidio, neu chi'n siŵr bod chi'n glanio gyda'r penlyniau wedi plygu. Diolch brechiau siglo yn ôl ymlaen i helpu chi neidio yn pethau. Nawr hyn i gwerth. Nawr y gwerth nesaf. Carach ati neidio. Chi'n yna ddechrau gyda. Da iawn. Un aid mawr arall i gorffen. Da iawn. Wych a ddechrau. Da iawn chi. Newch chi'n siŵr bod chi'n cael diod. A nawr, ni'n mynd i datblygu'r gweithgaredd unwaith eto i cynhesu fwy a'i gorffer y gweithgaredd yma. Nawr, beth ni'n mynd i wneud? Mae lan i chi pa ffordd chi'n symud. Chi'n chi symud unrhyw ffordd chi'n moyn. Chi'n chi redeg, sgipio, cerdded, percio neu hopio, neu chi'n chi neidio. Mae lan i chi, ond mae'n rhaid chi symud o Smotyn i Smotyn o mwy gyflym a chi'n gallu. Ni'n mynd i wneud unwaith y tro cyntaf. Chi'n gwneud am 30 eiliad. Felly, ar ôl 30 eiliad, byddwn ni'n gwneud am 30 eto a wedyn ni'n siarad curo'n sgôr. Oed chi wedi cyffwrdd fwy o smotau yn yr un amser. Felly, oed ni'n barod am 30 eiliad ar y cloc. 30 eiliad ar y cloc. Oed ni'n barod yn 3. 2. 1. Bant o ni. Gwneud chi'n siŵr bod chi'n cyfri fan chi'n cyffwrdd. Dwi'n 5. Ni fi'n redeg. 7. 8. 9. 10. Fy'n ni sgipio nawr. 1. 11. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 9. 10. Nawr fi'n hegian. Carach ati, a stop. Da iawn chi, a ddechrau, 30 eiliad wedi bennu. Nawr, nes i 23 fyna. Felly, sgôr fi nawr yw i mi fi 23. Felly, 30 eiliad arall ar y cloc. Newch chi'n siŵr bod chi'n cael diod. A ni'n mynd i neud ati i neud eto. Cofiwch, peidiwch newid y symudiad ych chi'n neud oherwydd bydd y symudiad yn effeithio'ch sgôr. Chi mo'n trio mifi eich sgwr. Felly, wneud yr un symudiad. Nes i redeg am y 15 munud eiliad cyntaf, wedyn ni nes i sgipio. Felly, na'r doi symudiad fi'n mynd i ddechrau gyda. Oeddwn ni'n barod? Ar eich marciau. Barod. Ewch. Da iawn, ewch ati. Ni'n trio symud fwy cyflym tro yma. 6, 7, 8. Ati, da iawn. Doi eiliad yn ôl. A stop. Da iawn. Wych. A ddechrau. 26 ges i fyna, ges i 3 yn fwy. Felly da iawn i fi. Fi'n hapus gyda hwnna. Nawr, oeddech chi ddim wedi sgolchi os chi wedi da iawn arbennig. Os ych chi ddim, peidiwch y becso. Oherwydd chi'n neud lot o gweithgaredd yn lan i hyd hwnna. A falle bod nawr bod y corff yn dechrau blino a chi'n blynedig. Mae hwnna'n iawn. Fi'n blynedig iawn. Mae angen lot o dŵr a orffwys arnau. Felly fi'n mynd i wneud hwnna nawr. Ond os chi'n mwy o syniadau fel i cadw'n actif, mae amser actif gyda ni ar ein wefan actif.cymru neu chi dilyn ni ar Twitter @sportcams neu dilynwch ein tudalen Facebook Actif Sport and Leisure. Felly diolch yn fawr am dod gyda fi heddi a bod gyda fi am yr amser actif yma gyda Menter. Hwyl fawr a diolch.